Hih Lai Siangtho simna hoih takin a lungngai hun ci ni in ah hunpi a pai phot ni. In ah Pau Bawite, Pau Nute, i phongte a omna teng un la, mun khat ah na koihsak leuleu vo ding, pi pa pi tangvalte mah tawh. Te. Khai i phone na na, i lawmte bel phone ke ei sung teng maw. Hello. Khai le Romans chapter 1 verses 24 and 25 maw. Let's read again. Page number 292, 292. I simkhawm dia le, khat, nih, thum. Tua ahih manin amaute lunggulhna zui-in a pumpi uh a zumhuai pipi-in zang uh a, Pasian in zong amaute siangtho lohna ah a khah khong vet hi. Amaute in Pasian thuman thutak pen zuauthu tawh khek uh a, a piangsakpa sangin ama piansaknate bia-in a na a semzaw uh hi. Tua Pasian in thupha a ngah tawntungpa ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tacian Topan thupha hong pia hen. Thungetna khat hong nei ning ei. Topa nangma hehpihna hangin tuni-in ah hih bangin ah hun nuam hun pha hong ngahsak na mah lungdamna kong ko hi. Tuni-in ah cinglohna tapa nuntakna hong zangin nangmah hong pau inla, nangmah thu hong gen inla, na hoihnate hong pulak khia inla, kote adingin ah Topa kilambehna suakin ah, nangmah kiang hong tung biakpiakna suakin, nangmah minthanna hih theih ding leh Topa aw, kilambehna kikhelna khat teitei ka ngah theih nading uh, nangmah hopihna awnemte ka zak theih nading kote thupha nong piak ding lunggulhin Jesu min suang kong kiam hi Topa Pasian aw. Hello, we study the book of Romans. So we have just come to the verse, chapter 1, verses 24 to 25. So every week we study every verse. So we did it. Khai le guai nungkal in ah, nungkal sawn in ah, hi ta lo ding mate. Nungkal sawn in ah i sinsa pen 21 panin ah 23na ciang hi in ah, Pasian in ah mite pen amah bia nuam loin, ci ve maw? Pasian ahihna phawk nuam lo, Pasian ahihna bangin a pahtawi nuam lo ahih manin ah cih tawh a khawl lian hi. In hih tengah tang 24na i tun tak ciang, tua ahih manin, ci ve maw? Tua ahih manin amaute lunggulhna zui-in a pumpi uh a zumhuai pipi-in zang uh a, Pasian zong amaute siangtho lohna ah a khah khong vet hi, ci-in ah tang 20 ah kimu hi. In, Pasian in ah amaute khah khong vet cih kammal en le hang ut hang. In tua munah bang om hiam cih leh Pasian in ah mihingte, leitung mite in ah Pasian om hi cih thei. Pasian i bawlsa nate panin ah Pasian i omna, a lamdang Pasian, a vanglian Pasian om hi cih thei napi in ah Pasian kibia nuam lo ahih manin ah tua hangin aman a mite in ah, leitung mite in ah Pasian nusia ta, mate, Pasian i deihna bang nungta lo ahih manin ah Pasian in zong hih tengah mite nusia ta hi ci-in ah hih tengah kimu hi. We see that, therefore God gave them up in the lust of their hearts to impurity. First, human know that God exists. But even though they know God exists through the nature and everything around us, they don't want to worship God. They just want to follow their own heart. They just want to live as they want. That's why they deserted God. Consequently, God deserted them. That is the verse 24. Tua ahih manin ah Pasian in ah amaute pen Pasian in nusia ta ahih manin amau utna a khah khong vet hi ci mawk ahi ve. Amau ut uh ta a gamta vet ding, a lungsim deihna bang uh a nungta a, amau gitlohna lungsim, amau lunggulhna bangin ah suakta thei dingin ah suahtakna ah khah khong hi ci-in ah kimu hi. In mihingte pen suahtakna kideih mahmah hi. Khatvei ni-in ah ka nuihza la, ka nuihza la hi ka sak mahmah, nau Kim in ah a pau khat pen ka nuihzak mahmah, la man mahmah ka sak khat om in ah, Lunno in ah, tua ci keu, tua ci keu maw, tua ci keu maw ci-in ah thu hilh lai ve. A hilhhilh leh a nau Kim in ah hong uk lua teh, hong sai lua teh, kei suakta nuam ing, mate, Ken privacy deih in, ken freedom deih in ci ei cianga. Hih pen mihing hi lo zen ve ang e, ci kai ve. Mihingte pen ei le ei privacy cinah, ei le ei suakta takah, ei le ei ki-uk ding, ei le ei ut bang ki-um nuam tek ahi ve. Tua pen mihing hihna hinah, hih tengah Pasian inah mihingte pen ama deihna banga kinungta loin Pasian biak ding sang ei le ei ut bang tekah nuntak ding kilunggulh zaw ahih manin khah khong vetin nusia vet hi ci zen ahi ve. Mihingte pen i kitaitai laiteng pen hong ki-it mahmah hi ve. Thu i kihilhhilh laiteng pen ki-it mahmah hi ve. Hong kihilh nawn loh ciang bel guai, hong kikhah khong hi ta hi ve. Bang hang? Ka hilhhilh hang zong kikhel zo tuan ken cinah, ka taitai hang kikhel ken cinah, koih khong mah ni a ut in gamta hen uh cinah, i khah khong tak ciang a dahhuai mahmah, a lauhuai mahmah hi. Hih tengah zong Pasian inah leitung mite tua banginah khah khong hi cinah kimu hi. Tua hinah amau le amau leitung nate ah amau i deihna banginah a nuntak tak uh cianginah Pasian inah a bawl Pasian a pahtawi ding uh, a zahtak ding uh, a thupit bawl ding uh sanginah amau le amau kipahtawi, amau le amau kizahtak, amau le amau thupi kisa inah a bawlpa Pasian bia lo inah milim khat teitei hong bia uh hi cinah kimu hi. Milim i cih tak cianginah, biakpiakna i cih tak cianginah, i lungsim sunga i thupi sak penpen biakpiakna hi. Mataw. Manpha i sak penpen, i lungsim hong zo penpen pen i biak hi a, tua lungsim hong zo penpen pen a tuamte khin hih tengah mihingte pen inah amau i kiphatsakna khawng, amau i nopsakna khawng, mataw, leitung nopsakna khawng hi. Here we see worship, it's concerned with worship. When we say worship, the thing we treasure most in life is the thing that we worship. So, people don't want to worship God, but they worship their pleasure and their lust and their pride, their achievement, anything. And mostly they worship themselves. So, it becomes idolatry. Idolatry. Yeah, is that right? Idolatry. The idols they worship may be some person or their self or wealth or other happiness, something like that. They don't want to worship God, but they worship themselves. Tua hinah, Pasian inah, tua banginah a om tak cianginah, mate, nakpi takin heh mahmah hi. It's like godlessness, mate. According to William Barclay, godlessness is the total disregard of God. It is treating God as if he did not exist. It is not atheism, for atheism does not believe that there is a God. Godlessness knows that there is a God and totally disregards him. It is therefore even worse than atheism. Hinah, hih tengah Barclay in bang na ci hiam cih leh, Pasian nei lo banga om. Mataw, Pasian nei lo banga mihingte om mawk hi ci leh, Pasian om hi cih thei. Ahi zongin ah Pasian ahihna bang zahtak ding zahtak lo, Pasian thupi bawl banga bawl lo ahih maninah, hih pen inah Pasian om lo hi ci-a atheism a kicite sanginah siahuai zaw lai hi ci zen ahi ve. Tuate inah Pasian om lo hi ci kilkel leh cianga mate, lemlel. Ahi zongin ah hih tengah Pasian om lo banga a nungta mihingte nuntakna ah Pasian zahtak ding banga zahtak lo ahih maninah siat cihtakin sia inah Pasian om lo hi a cite sanginah siahuai zaw lai hi ci. Tua ahih manin Pasian in amaute a siatna ah khah khong hi cinah, a zumhuai pipi in zang uh, Pasian in zong amaute siantho lohna ah a khah khong vet hi ci ngiat hi ve maw. Siantho lohna cinah hih tengah ei pau ah na na gen in, a Mangpau zong impurity cin, pawlkhatte ah unrighteousness cinah, wickedness zong na cinah mate. Mihingte pen i lungtang ngiat siahuai penpen hi zen ahi ve leitungah. Leitungah i lungtang siahuai penpen, sia penpen ahih maninah Jeremiah inah bang ci hiam cih leh, lungtang pen na khempeuh lakah sia penpen ahih manin kua in tel zo ding ahi hiam ci liang ahi ve, a siat dan maw. Sia lo mahmah ahih maninah tua lungtang pana hong paikhia nate pen mihingte in zuizui ahih manin, tua siatna tawh nungta inah a sia theithei, a nin theithei, a hoih lo theithei, thuman lo theithei ah kinungta in gitlohna huaihamna, leitung nate ah kinungta hi. So the heart of man is the source of all wickedness. The heart is so wicked that Jeremiah say, "Who can understand the hearts? Because it is so wicked. No one can understand our heart." When people follow their own hearts, when people live according to their heart desire, it leads to destruction, it leads to wickedness, it leads to unrighteous things. So God even let them to live according to their hearts because they don't want to follow God. They don't want to listen to God. Tua ahih manin ah Pasian in ah a pumpite uh amau deihdeih banga a nungta vet dinga pia hi ci zen ahi ve, nak lauhuai hi ven. Dena i gensa mah bangin ah i lungtang pen siat lua mahmah in siatna buppi i a laizang mate. Siatna buppi i phualpi ahi i lungtang ah mihingte tua bangin a nuntak tak ciangin ah a tawpna ah Pasian in a khahkhong takteh na ut bangin gamta vet vo ci-in ah a khahkhong tak ciangin ah siatna namkim tawh hong kidimin, gitlohna namkim tawh kidimin, a diakdiak ah siatna khempeuh lak panin zong a sia penpen ahi homosexuality, nu le nu ki-omkhopna, pa le pa kitenna ah tua dongah hong tung hi ci-in ah i Lai Siangtho simna ah kimu hi. In tua hi-in ah Pasian in ah mihingte hong piansak cil a kipanin ah i pumpi pen mah tawh, numei le pasal hong piansakna pen numei le pasal kiteng ding mah tawh ci-a hong piansak hi a, numei le numei kiteng ding, pasal le pasal kiteng ding ci-a hong piansak hi lo hi. Bang hang hiam cih leh numei le pasal hong kiten tak ciangin ta hong nei thei hi. Tua dingah Pasian hong piansak hi maw. Tua ahih manin ah Topa in ah hih siatna khempeuh lakah ta a piangsak lo ding ci ni maw. Omkhopnate pen mudah mahmah in ah tua na leng dongah mihingte khahkhong hi. Tua numei le numei, pa le pa omkhopna pen cancer natna, social society, mipi i tual sungah ci ni maw, i tual sungah, i nuntakna sungah, i khuasakna sungah a sia penpen cancer tawh kibang a, tua in ah mi khempeuh hong susia in ah hong siasak mahmah hi. In tua hi-in ah tua a sia pen i pumpi hi masa zaw loin i kha sia lua mahmah ahih manin i kha a siat pen i pumpi ah hong kilangkhia na hi zaw hi ci-in ah gen nuam hang. When God just give them up to their own lust, God even allow them to do the worst sins in the world, that is homosexuality. That is, homosexuality is like a cancer in society. It destroys the society itself. Tua hi-in ah, the reason people are homosexual is that there is something wrong in their souls, not in their body. Their souls, they have some problems in their souls, so that the problem expressed out in their bodily sexual forms. Tua hi-in ah Pasian in ah mihingte pen free will ci hong pia. Suakta taka teel theihna hong pia ahi ve. Tua hong pia dimdem in tua hong piak pen aman hong zahtaksak hi lai ve. Mate. Pasian in mihingte teel theih nading thu hong pia, hong teelsak pen en i deih teelna bangbang a, i teel theih nading hong bangci dia, i teel bangbang hong zahtaksak ahi ve maw. Tua sungah bang gen nuam hiam cih leh, tua pen ei mai-ah teel ding tampi tak om in ah, ei hong teelsak hi ci-in i teel bangbang hong respect. Mate. A hoih zong koihsak, a hoih lo zong koihsak, na tampi tak hong koihsak, i teel bangbang a hong koihsak hi. Tua banga teel theih om kei leh maw taw, tua pen bangci dia, free will taktak hi lo ding hi. Pasian hoihna taktak hi lo ding hi. Pasian hoihna kicing ahih manin eite i deih bangbang hong teelsak maw taw. Aana ah ei hong aana ngaihsak cih bang hi lo. Mate, i ngaihnop leh Pasian ngai thei, i ngaihnop kei leh ngai thei lo. By force a aman ah eite nong ngaih loh phamawh hi hong ci lo. Bang hang hiam cih leh kingaihna, itna taktak in ah force a itna la lo in ah maw taw, ama i suak taktak, suak taktak a teel a itna pen itna man. Maw taw, suak taktak a teelsak a ki-itsakna, ki-itna ci ni maw. Tua pen itna man ahih manin ah, tua mah bangin Pasian in eite suak taktakin ah amah it ding maw, leitung nate it ding ci hong teelsak hithiatin i teel bangbang pen hong zahtak, hong respect mahmah hi. Tua hi in ah Topa in ah tua bangin ah eite i nuntakna ah hong koih in, tua sungah zong Pasian bia ding maw, Pasian ahi lo nate bia ding, Jesu Khazih it ding maw, leitung nate it ding ci in ah eite teel theih dingin ah hong koih in ah hong teelsak hithiat hi. Ahi zong hih tengah a teel khit tak uh ciang mihingte in a tamzaw in ah Pasian it ding sang maw, tua leitung teel zaw ahih manin ah Pasian in ah amau it teelna tungtawn in ah nusia thukhenna ci mai ni maw, thukhenna khat hi in ah, tua amau i siatna khah khong vet hi a cih tak ciangin ah thu a khen lua hi ta hi ci-in ah gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh mawhna tampipi a bawl theih nadingah a khah khong vet. Gentehna in ah, mihingte pen mawhna tomno neucik khat i bawl tak ciangin ah ci ni maw, zuau kang khat ci ni, i gen tak ciangin ah i gen cilin hamsa mahmah, i lungsim siang het lo ahi ve. Nih vei thum vei i gen khit takteh i gen ding, i zuau khem ding hong baih semsem ahi ve. Hong baih semsem in a zuau khem ding khawng, mawh ding khawng hong baih semsem in, a hoih lo ding khawng, mate a hoih lo a i hih ding khawng hong baih semsem in ah, zuau khem khit tak cianga guktak ding khawng hong baih toto in cih khawng mate. Tua bangin ah siatna ah, tua banga a khah khong tak ciang siatna ah a sia semsem ding a khah khong hi ci-in ah hih tengah kimu hi. God gives the humans, God gives us free will, and God respect every choice we make. So, God, without choice, we cannot have true, genuine free will. Okay? So, God make us choose anything. Like, we can choose God and we can choose the world. We can choose to live right with God, or we can choose to do bad things. God give us choices, like God give us choice to believe in Jesus Christ and get salvation, or deny Him and follow the world and go to hell. So whenever we make choices, God respect the choice we make by ourselves. And then God, here we see God just in the lust, God gave them up in the lust of their hearts to impurity, to dishonoring of their bodies among themselves. So when we have chosen anything, God respect. And here, when we choose to do bad thing, small things, small bad things, like telling a white lie, yeah, it's very easy. The first time it is a little bit difficult, but when we do the second time, much easier. The third time, white lie becomes our nature. And then the white lie leads us to lying in our life. So, and God gave up upon us, then we can do much worse sins in our life. It becomes our nature. We are getting used to doing bad things. We are getting used to, yeah, doing bad things. Tua hi in ah Pasian in ah eite hong khah khong thei ahih manin ah nakpi takin ah i kidop ding thupi mahmah hi. Topa in ah nang le kei, maw taw, hong samsam in ah i teel theih ding zong koih in ah, Jesu Khazih teel ding na hiam, leitung teel ding na hiam, Pasian itna teel ding na hiam, leitung it zawk ding teel ding na hiam, ci-in hong koih a. Tua i teelna bang pen Pasian hong koihsak hi. Tua bang i teel tak ciangin a siatna i teel khak leh a si semsem in kinungta to a, a gilo semsem kinungta ahih manin ah siatna sungah nakpi takin ah kithuklut semsem ahih manin, maw taw, tua in ah Pasian i thukhenna lianpi khat ahi hi ci-in ah gen nuam hang. Tang 25na simkhawm ni guai. 25. Let's read together verse 25. Amaute in Pasian thuman thutak pen zuau thu tawh khek uh a, a piangsakpa sangin ama piansak nate bia-in a na a sem zaw uh hi. Tua Pasian in thupha a ngah tawntungpa ahi hi. Amen. Hih tengah amaute in ah Pasian thuman thutak thei, Pasian i a vangliatna thei, Pasian i mingitna thei, Pasian in ah na khempeuh tungah thuneipa hihna thei, maw taw. Pasian i hihna, Pasian in ah hong lahkhiatsa a ni kha aksite panin ah thei napi in ah tuate pen kitheihmawh bawl a thei lo bangin om in ah a piansaknate teel zaw uh hi ci-in ah hih tengah kimu hi. In, hih tengah ama i hong kilakkhiatna, maw taw, Pasian in amah le amah hong kilakkhiatna, revelation ci-in ah, ni kha aksite tung pan ahi zongin ah, a tuamtuam pan hong kilakkhiatnate mite in thei napi in ah ahi zongin ah, um nuam ngiat lo, maw taw, sang nuam ngiat lo, Pasian bia nuam ngiat lo in ah, tua bangin om ahih manin ah Pasian in ah, tua bangin ah hong om in ah, amau le amau mihingte in ah Pasian bawlsa nate tungah hong bangci dia a nuntakna hong devote mate, hong kipiakhia zaw hi. Hih hi in ah Pasian in ah leitung na khempeuh a bawlkhiat takteh ama i thukham ah amah bek bia ding cih thukham ahi ve maw. Amah bek bia ding, amah bek zahtak ding, ama tungah minthanna koih ding, ama tungah ki-ap ngiat ding, amah tawh kizom ngiat ding, kithuk zom ngiat ding cih pen Topa i deih hi a. Ahi zongin mihingte in ah amah tawh kizom a, amah tawh kinai ding sangin ah leitung nate a kinai zawk ding, leitung nate kideih zaw pahpah kha in ah leitung siatnate tawh kinahvawh zaw hi hang. Tua ahih manin ah mawhna in ah a nakpi takin ah i nuntakna ah mun hong la thei a, tua mawhna i cih pen Pasian taisanna, Pasian nungngatsanna hi a, Pasian biak ding zah a biak lohna hi hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi in ah Pasian in ah a lamdang takin ah a vanglian mahmah a ompa pen mihingte, leitung nate in ah, leitung a mihingte in ah bia nuam peuhmah loin tattung khawng hong lamin, bawnglim khawng hong lamin, maw taw, bawnglim khawng bawlin hong bia in, Hindute bang ahih leh a muh khempeuh hong bia, Pasian a hong bawl zen in ah tua bang hong bia uh hi. Tua bek tham lo in ah, den a i gensa mah bangin ah biakna tuamtuamte in ah amau i ngaihsut tawm tawh Pasian hong ngaihsun un ah, amau i bawltawm milimte, maw taw, mihing lim ahi zongin, ganhing lim ahi zongin ah hong bia in ah, tua bangin ah mawhna, Pasian mai-ah mawhna lianpi hong kibawl hi ci-in ah gen nuam hang. Here in verse 25 we see that because they exchanged the truth about God for a lie and worship and serve the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Here, all people know that God exists through the creation. God reveals to the creature like us through the creation, the heavens and the earth and everything. God revealed himself through this creation. But even though we know, even though all people in the world know that God exists, they don't want to worship God, so that they make themselves God like idols. They just built something like pagodas, like that. They worship animals. People worship all kinds of stuffs because they don't wanna worship God. God wants us to devote our life. God wants us to have a closer relationship with God, but we don't want to devote our life with Him. We want to devote our life to somebody or something else rather than God. Tua hi-in ah Pasian in tua bangin ah ama tungah i kipiak ding sangin ah, na dangte ah i kipiak a i hih tak ciang nakpi takin Pa Topa nakpi takin heh in ah dah mahmah hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah mihingte in ah Pasian tungah hih bangin ah i ki-ap ding sangin ah leitung nate a ki-ap ahih man Topa nakpi takin heh hi. Tua ahih manin tuni-in ah, sanggam u le naute, i ngaihsut dingah i nuntakna kingaihsun kik ding hang a, i nuntakna kua tungah kidevote khia kha hiam mate, kua tungah kipia kha hiam, i hun tampi tak, i lungsim ngaihsutna tampi takte koi tengah zang kha hiam? Tua bang i zat khakna om leh Topa kiangah tuni in ah ciah kik in ah, Topa aw, ka mawhna maisak in, nangmah bek kong deih hi, nangmah tung bekah kong ki-ap ding hi ci-in ah i hun, i nuntakna khempeuh Topa tung ki-ap ding, tua kiang thon nuam i tan ciat in Topa in thupha pia hen. So, for the last, let's consider ourselves. What do I devote my life to? In which part of areas do I spend most of my time? Do I spend most of my energy? Do I spend most of my thoughts? This is the thing that we worship. God wants us to devote ourselves to Him. So God wants us to love Him more. God wants us to make a closer relationship with Him. And God bless all of us. Thank you so much. Lungdam hang ei guai, tu-in ah i hunte a ban